Taamaalilluni tallimanngorninngorpoq. Marsip 22-at ukiuunerani Issittormiut unammiuaarnerat ullumikkut maannakkorpiaq naammassereersimavoq. Tassa inernerit tamarmik takuneqassapput unnuup ingerlanerani. Unnuk manna akunneq ataaseq pallillugu aallakaatitsissaagut. Taava maaneereerutta toqqaannarlugu Inussiviup silataanut takusaassaagut naggataarnersiornermut. Tassani aamma alutornarpassuit pisussaappunngooq. Unnummulli maani maanngaanniit aallakaatitsinitsinni sisorartut, tassa snowboardertut isiginnaassavagut, inuit pinnguaataat, inuit unammissutaat aamma alakkartersimavagut, kiisalu aamma maani pulaartoqartussaallu erinarsortussamik taanna ilisaritilaarumaarparput. Sisorartut, ujakkaartut isiginnaassavagut, aammalu eqqumiitsuliornermut tunngasut saqqummersitsinerit sulinerit maani Nuummi aamma ilanngukkumaarlugit. Kiisalu aamma ikunga nuutsinnata, tassa oqaraangama ikunga, tassa Inussivik qanittunnguummat maanga KNR-imut, tassa taakkununnga nunnginnitsinni ullumikkut piareersarsimanerat aamma malinnaaffigilaarsimavarput. Taamaalilluta aamma ullumikkut inuit alakkarterlugit sumi tamaani sisorartut sila ullumi alianaannermi maani Nuummi seqinersuaq kissatsissimalluni oqaloqatigilaartarlugit nuannaartut takusarumaarpagut. Marluuvugut aasiit, Tupaarnaq, illit tuluttut nassuialaarniakkit taakkua unnummut takutinniakkagut. Welcome, everyone. This is the last evening of our show, or yes, our last evening. Tonight we're gonna have a musician, and we're gonna show some sports events from today, the finals, and some snowboards. So we're gonna be around, and actually we're moving to a snowboard, and it's called boardercross, and let's see that. Nunat Issittumiittut timersortartuisa Nuummi unamminerat Arctic Winter Games 2002 ullumi tallimanngornermi naammassilerneranni quassussuarmi sisorarnermik unamminerit snowboardernermik naggaserneqarput. Silagissuup ataani seqinnarik soorlu unammersuarnerit naammassilerneranni pinngortitarsuarmiit ikiorneqaannarluta. Boardercrossertoqaraangat susarnersoq paasiniarparput. Jo, det går ud på, at man starter fra toppen. Man starter tre eller fire, kører mod hinanden. Den sidste, den dårligste, bliver skilt fra, og de andre går videre. Så man kan sige, det er sådan et matchsystem. Og i det her, der er det sjovt. Vi har høj musik, vi har masser af sol, og man må godt give hinanden lidt skulder og lidt krop og sådan noget. Så der er meget action, og det er meget, meget spændende. Hvor mange ture bliver der i alt i dag? Det ved vi ikke, men jeg tror, der bliver en tre-fire stykker. Det kommer lidt an på, hvor mange der falder fra, og hvor mange der kommer igennem. Men en tre-fire stykker, indtil vi har finalen, og så finalerne. Men det har jo selvfølgelig lidt at gøre med, hvor mange der starter. Pigerne er der kun otte, og drengene er der selvfølgelig 12. Men vi glæder os til det, og det bliver utrolig spændende, og vejret, rammerne er perfekt, og vores frivillige har bygget en utrolig flot bane. Snowboarderluni boardercrosserneq tassa ataasiinnarmik silittumik sisoraaserluni ajaappiaqarani ataatsikkut sisusut sisamakkaarlutik sisullutik sukkaniunnerat taavalu ikiliartuaarlutik. Unammineq alutornarluinnarpoq sisunut imminut ajuttaatsinngikkaluarlutik annikitsumik sisunerminni ajoqisarsuutilaartarsinnaanerminnut periarfissaqartinneqartarmata. Kalaallit snowboardernermi peqataatitaat sisamaapput, nivissaq marluk nukappissallu aamma marluullutik. Paniaq Kreutzmann aamma Pilunnguaq Kreutzmann nivissani taavalu nukappissani Minik Nørreslet aamma Svend Peter Harmiken Lagersted. Ullumikkut angusarineqartut taassavagut nivissat aallarniutigalugit. Bronzennappoq Kayana McKinstry Alaskameersoq. Sølvinnappoq Claire Næss Yukonimeersoq. Taavalu ullumikkut nivissani guultinnappoq Albertameersoq Keita Lukes. Nukappissani kalaallit guultinnapput. Taannali kingulliullugu taassavara. Bronzennat siulliullugu. Tassani Yukonermioq Jacob Lewis bronzinnappoq. Sølvinnalluni Alberta Northermioq Robert Wanner. Taavalu ullumikkut nukappissani nunatsinneersoq guultinnattoq tassaavoq Svend Peter Hammeken Lægersted. Ujaminnat pilluaqquagut. Tassalu maannakkut Quassussuarminngaanniit ilanngutassiisarnigut nakorsarnialissavagut. Ataasinngornerminngaanniit ullumimut tallimanngorneq ilanngullugu ilanngussisarnigut assigiinngitsutigut ingerlattarsimavagut. Ataasinngormat snowboardertut sangusaapilornerat marlunngormallu alpinertut aamma sangusaapilornerat aallakaatissimavagut. Pingasunngormat sangusaarneq sisamanngormallu sanileriilluni sangusaarneq takutissimallutigit. Taavalu ullumikkut snowboardertut boardercrossernerat takutipparput. Quassussuarmi aallakaatitassiarneq nuannersimavoq, qujanarlu ilanngutassiatsinnik isiginnaartarsimagassi. Ullumi Nuummi angalaarsimavugut Hans Pavialu marluulluta. Tassani inuit unamminngikkaluartut isiginnaartut apersukumisaarsimavagut. Taakku takulaassavagut. Kisianni Hans Pavia tuluttuulaassavat. Ilaana angalaaqqaagut inupparujussuit naapiorpagut. Ilai ilanngutinngitsoorpagut tassa piffissaq. Oqalukkusuttut amerlanermik. Aamma takussavarsi horaartuuttartillu nuannattut. And now we have a few clips from today from different people around, and the nice weather made people happy. All the sports folk made people happy. Let's see who we met. Tassa angusaqarluartupilussuuvoq nammineerlunga imaat Maakaasin aaqqissuisoqarnerani formandiuvunga, ippassaq naammassivugut, naammassilluaqaagut. Aamma tuppalleqaagut taama kusanartigisumik tunniussisinnaasimagatta. Aamma nammineerlunga tulluusimaaqaanga aamma formand allat takueraangakku suliarisimasaat qanoq torrallaatigisimasugut. Taava ullumikkut naggasiilerluta seqinersuaq taanna silarsuaq tupinnartorsuarmik tunisilerpoq ullumikkut. Unnummullu tassa qujanissatsinnut aamma piareersartissaagut. Oh, well, it's awesome. I think, like, this week was an awesome week for everybody because, well, it's a unique experience. Like, I mean, not many people get to come to Greenland, and it's just beautiful here. Okay, and Nathan? Pretty much the same. I mean, this has been so much fun here this week, and we've all skied great here, and it's been all right weather, and today's just beautiful. And again, not many people get to come to Greenland, so I'm real happy. Arctic Winter Games 2002! Nuannattorsuupput takusinnaavarsi. Inuit pinnguaataat aamma ippassaq takutilaarpagut maani. Soqutigineqaralutut ingerlanneqarput aamma inuit maluginiarparput oqaluttut qularnanngitsumik nunatsinni tamakku aamma takusalerumaarpagut unamminerit ingerlanneqarnissaat ilimanaannaavoq. Ullumi sungiusaasut tulluusimaarlutik aamma peqalaassapput tulliani takusassatsinni. Inuit Games that we saw in the studio yesterday and we've seen on the various sports event during the week is of increasing interest here in Greenland, and maybe we'll be able to participate as competitors in the future. Let's see clips from today's Inuit Games finals. Inuit pinnguaataanni unammiuaarnerni ullumikkut tallimanngornermi kingulliullugu unammissutigineqarpoq one foot high kick, tassa qummut pisseriarluni nissup illuanik isimmitseriaqattaarneq. Arnani peqataasuni 20-nik ikinnerunngitsuni taavalu aamma angutit inuusuttuaqqat 50 missaani amerlasuunini unammissutigineqartussaalluni. Sapaatip unnerit ingerlaneranni unammissutit assigiinngitsut ingerlanneqarput two foot high kick, kneel jump, allallu inuit pinnguaataat arlallit unammissutigineqarlutik. Taamaattorli Iqaluni unammissutigineqartut ilaat maani unammissutigineqanngillat, soorlu airplane, tassa timmisartuusaarneq aammalu pukutsukkut noqqoruunneq. Nuka, inuit pinnguaataat tamakkerlugit maani unammissutigineqanngillat, soormitaava? Aap, aaqqissuinnaq imaapput inersimasut, arnalli imatut niviarsiaqqat Iqalunniipput, taava arnat inersimasut, taava nukappiaqqat maaniillutik. Taakkulu unammissut taasartut, angisuut inersimasut unammissut allaaneripput, nukappiaqqat unammissut allaaneripput. Taavali arnat inersimasut nukappiaqqallu unammissut taava assigiittarput. Imaappa inuit pinnguaataanni unamminerit inuup ineriartornera ilutigalugu unammissutigineqartarput? Suu, ukua soorlu imaattoq timmisartuusaarnerat taavalu imaattoq niaqqikkoortillugu, pukusukkoortillugu imaattoq noqqoruinnera soorlu taakkua soorunami taamaallaat inersimasunut unammissutigineqartarput taavalu imaattoq 100. Maannakkut ullumikkut tallimanngorneq ulloq kingulleq inuit pinnguaataanni unammiuaartitsinerit talilissagukkit qanoq nalilersinnaavigit? Ullaaq imaattoq sungiusaasut taavalu dommerit tamarmik ataatsimiinneranni iluatsillugu sapaatip-akunnera ingerlasimanera nalunaratsigu imaattoq tulluusimaarnarpoq taama kusanartigisumik aaqqissuussinnaasimagatta taavalu aamma imaattoq annertunerusumik naammagittaalliortoqarnili taavalu aamma uparuanngitsoortarmat soorlu unammissutit attuumassuteqanngitsut soorlu imaattoq ineqarnera taavalu nerisarfimmi ungasippallaarnera tamakkua taamaallaat imaattoq ajortumik takuneqarpoq kisianni unammissutigineqartoq taavalu aamma unammersuiffigineqartoq nersualiarneqarpoq. Ullumikkullu one foot high kickip unammissutigineqarnerani arnat siulliullutik unammipput. Peqataasullu tamarmik nunatta avataaneersuinnaallutik. One foot high kick qummut pissilluni isimmitseriaqattaarneruvoq two foot high kickip periaasianut assigulluinnartuulluni. Allaassutiginarluguli isimmitseriarnermi isimmeriagaq nissup illuinnaanik periaqattaarneqartarluni. Niorlu isimmitsissutigeriarneqartoq pissereernermi natermik tutsissutigineqartartussaalluni. Arnat unammeqattaarnerini ajugaasuuvoq Alaskameersoq Noel Gold, 2 meter 3 centimeteritut portutsissilik ataasiarnermi isimmikkamiuk. Sølvinnattuuvorlu Susie Pears, 2 meter 3 centimeteritut portussissilik aappassaanik periarnermini angugamiuk. Bronzinnallunilu Nicole Johnstone, 1 meter 98 centimeteritut portussilik bronzinnassutigalugu. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni Magadanimiut, Alaskamiut, Nunavummiut taamatullu nunatsinniit peqataasut ilaat finalemi pissangatitsivissorput. Pissartanngortitsisuuppullu Alaskamiut pissartanngortoralugu John D. Miller. Sølvinnappoq Marat Nistrøm Magadanimeersoq. Bronzinnallunilu Steve Amarualik Nunavumeersoq. Ilanngullugulu oqaatigissaarput nummer 4-nngormat Minik Rasmussen nunatsinneersoq. Inuit pinnguaataat naammassisimalerput. Nunarpullu Ilulissarmiunit pissarsititsivissorpoq. Assorsuaq nuannerpoq taama angussarissaartigimmata tamarmik Iqalunniittullu Nuummiittullu. Ingerlariaqqinnissaanut qanoq periuseqartoqassava? Tassa uku nukappiaraq suli junioriupput, suli periarfissaqarpoq. Ingerlaqqinnissaanut tassa sukataaginnartussaapput sungiusarluarnissaanut. Arctic Winter Games naammassigaluartoq, qanoq ingerlatsineq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu iliuuseqartoqassagami taava? Tassa sungiusaaneq taamatut uanga ingerlaterusaaginnassavara, najorniaannavillugit. Taamaalilluni tassuunartaatigut uppernarsarippaat taannartaa iluaqutaasut najuunnavillugit. Sineriassuatini illoqarfinni assigiinngitsuni inuit pinnguaataat taamatut aallunneqalissappata illoqarfinni ingerlatsinngitsuni qanoq iliortoqartussaassava? Tassa ilisimasallit saaffigisinnaavaat taamaalillutik ilinniarfigalugillu. Aamma utoqqartavut ilisimannittut qinnuigigaluarpakka ilisimasatik uagutsinnut tunniuteqqullugit ingerlateqqikkusukkatsigit. Angusaasut ataatsimik ilisigalugit naammagisimaarpatit, qanoq pissarsitigivisi? Assorsuaq nuannaarpunga tanngassimaarlungalu taama angusarissaartigimmata. Assorsuaq qamuuna qujavunga taama angusarissaarsinnaatigimmata tamarmik. Taamaallaat Alaskan High Kickimut taanna kisimi imaat ingerlalluanngitsoorpoq, peqqutaaneruvoq Alaskan High Kickimut iluamik sungiusannginnatta. Sinnerili angusaqarfiit illuarlugit. Tamaasa, torrak. Pilluarit. Qujanaq. Ullumi angalaaqqippugut aasiit, taakkua inuit amerlalaartukasiit apersoratsigit ikittunnguit takulaassavagut. We went around town today to ask people and interview them about this week, how it has been for these different people. We're gonna watch that a bit. Nuannersorujussuuagut, ingammik ullumikkut feriarpugut takusaqarluarniassagatta. Makkua stafetsertut taavalu ualimmut arsaartussat finalertussat alakkarniarlutigit. Sinneri soraareraangatta alakkalaartarpagut ulluni siullerni. Kisianni ullumikkut feriarpugut takusaqarluarniassagatta. Tassa isumaqarpunga Arctic Winter Games torrattorujussuarmik ingerlasoq. Isiginnaarluni sumi tamaani malunnarami aaqqissugaalluarsimasuni tamarmi piareersarluaqqeqqissaagaasa. Alutornartorujussuaq assut nunatsinni taamaattumik isiginnaaqataalluni. Nuanneqaaq. Ja, cool. Så skal man lige holde øje også. Der er bare stadig nogen, der kiggede på dig. Arctic Winter Games Nuummi Nuan! En, to, tre! Hurra! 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 Nuannaartoqarpoq. Massakkulli pulaartussarput unnummut tikilaariartigu. Ulf Fleischer qaaqquarput nipilersulaassooq erinarsunaarlunilu. Ulfi, alianaangaaravit, qangami takunarmat. Qujanaq, maaniissinnaagama aamma. Illit sapaatip akunnera una timersortut isiginnaaqattaarpigit? Fjernsynikkuunerusoq isiginnaaqattaarpakka. Aamma maaniittussaanikuunngikkaluarama, Danmarkimi sungiusariartortussaagaluarama. Maajimi Danmarkimi angalaartussaagatta taavalu juunimi maani sinerissami. Kisianni kinguarteriarmat aallarnissara tassa maaniikkallalaaginnarlunga. Aallaqqasussanasoralunga imaat nalunaarnikuunnginnama arlaannik ikiuunniarlunga maani. Kisianni unnuk tassa ikiuuttussanngorputit. Ja, tassa aammami ippassaaniinnakkut siulersuisuunerusut immaqa ilagilaarpakka apeqqutigisimariarmat. Tassa Arctic Winter Gameseqartarnerani ilaatigut Canadami ilaasarnikuugama alianaaqaat taamatut inuusuttorpassuit. Aliikkusersuisorpassuillumi. Taamaappoq amerlaqaat. Taamaalillutit taava uterfigilaarumaarpatsigit atugassaq siulleq apperiaannaavat. Suu. Tassaasoq Naasunnguaq. Suu. Nipagissavunga, neriussavunga, ullut taakku uannut nuannersumik takkuteqqissasut. Qimalerfissatut qaamanertut ilinnit tunissutitut. Kiatsilernerani, qaamalernerani, anoraannguup suersup itertippatit. Qimalersillutit, naaqqilersillutit, nunap massumaqaani kusassaasutut. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Pilluaataasumik tipigissaasutut seqinersuup ataani kusassaasutut. Nutaaliortitatit tunissutigivatit aasamikunnguup saani sorlanitsillugit. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Taartalernerata timmiannguup nipaa ingiortutut soorlu erinarsuutigaat. Inuulluaqqusisutut oqariartuutigaat oqquiffissaraat ukiup aputaa. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Ulfi, qujanarujussuaq, nuanneqaaraasiit. Massakkut ullumi langrendertut takusalaassavagut. Taakkua sukkaniussimapput. Inuusuttuaqqat sukkasuupilussuarmik naatsukullannik langrendertut iligiikkaarlutik sukkaniupput. We are gonna watch some cross-country sprint, and they're gonna go in pairs, and that happened today, and that was the finals. Sisoraatilerluni oqilaniunnerit naggataarlugit ullumi iligiiaarluni unamminerit, tassa stafet, unammissutigineqarput. Taamalu unammisitsinermi iligiiaat katillutik 36-upput, taakkununngalu ilaapput nunaqqatiginngikkaluarlutik unammeqatigiittut arlallit. Tassa assersuutigalugu Alaskamiu Canadamiu nunatsinneersorlu iligiillutik unammeqatigisimasinnaaput. Taamatulli iligiiaarlutik unammeqataasut pisortatigoortuunngitsumik peqataapput. Tassa soorlu siullersaallutik apississimassagaluarunik ajugaasutut naatsorsuunneqarnaviaratik. Iligiiaarluni unamminerit ingerlanneqarmata nunarput sinnerlugu peqataasut iligiit katillutik arfinillit peqataapput. Tassa inuusuttuaqqani angajullerni 15-iit 16 ukiulinni arnanik angutinillu peqataasoqarmat. Taamaluttaaq nukarliunerulaartunik tassa 14-15 ukiulinni arnanik angutinillu peqataasoqarpoq. Kiisalu aamma nukarlerpaat 12-13 ukiullit aamma niviarsiaqqaniit nukappiaqqaniillu peqataaffigineqarput. Unamminerit aallartinneqarneranniit ukioqatigiikkuutaani assigiinngitsunik peqataasut minutsinik qulinik akunneqartittarlugit aallartinneqarput. Unamminermi peqataasut angajulliit tamarmik angajulliillu tullii arnani angutinilu 5 kilometerinik isorartussilimmut oqilaniutsinneqarput. 5 kilometerit arpanneqaraangata tulliulluni aallartussaq aamma 5 kilometerinik isorartussilimmut arpattussaq aallartinneqartarluni. Iligiiat tamarmik pingasunik inuttaqarput. Nukarlerpaat unammineranni niviarsiaqqat nukappiaqqallu arpaffissaat 3 kilometerinik isorartussuseqartinneqarpoq. Taakkunanngaanniit iligiiat pingasunik inuttaqartinneqarput. Come on, Carl! Come on, Carl! Go, Carl! Go, Carl! Iligiiaarluni unamminermi unammeqataasut amerlanersaat ajunngitsumik ingerlaarput. Kisiannili arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni kalaallit peqataanerat atortussaatinneqanngilaq. Unammeqataasut marluk nikittussanngorneranni apuukkiartortoq aqqutissaanngitsukkut ingerlalluni apuukkiartorsimammat. Taakkuli eqqaassanngikkaanni unammeqataasut sinneri ima angusaqarput. Angutini inuusuttuaqqani angajullerni, tassa 16-17 ukiulinni, kuultinnattuupput Albertap avannaaneersut, silvinnallutik Yukonimiut Alaskameersullu bronzinnallutik. Arnani inuusuttuaqqani angajullerni, tassa 16-17 ukiulinni, Alaskameersut kuultinnapput, silvinnallutik Yukonimiut kiisalu Northwest Territoriameersut bronzinnallutik. Angutini inuusuttuaqqani angajulliit tulliini, tassa 14-iniit 15 ukiulinni, kuultinnattuupput Alaskameersut. Kalaallit silvinnapput, tassaappullu Lars Peter Noersen, Mathias Storch, Nuka Tønnesenilu. Taavalu Albertap avannaaneersut bronzinnapput. Arnat inuusuttuaqqat angajulliit tulliini, tassa 14-iniit 15 ukiulinni, Alaskameersut kuultinnapput. Kalaallit silvinnapput, taakkulu tassaapput Naja Maria Nielsen, Bettina L. Petersen, Bibiane V. Johnsenilu. Yukonimeersut bronzinnapput. Nukappiaqqani nukarlerni, tassa 12-iinit 13 ukiulinni, kalaallit kuultinnapput, taakkulu tassaapput Erik Amundsen, Lars Nielsen, Christian Christoffersenilu. Taakkununnga tullersortaasut Alaskameerput, pingajuattullu inissittut bronzinnattullu Northwest Territoriameersuupput. Niviarsiaqqani 12-inik 13-inillu ukiulinni Alaskameersut kuultinnapput, nunatsinneersut silvinnapput, taakkulu tassaapput Julia Noersen, Miillaaraq Lennert, Niviaq C. Berthelsenilu. Bronzinnattut Yukonimeersuupput. Ukimaneq. Pride. Ikinngutigiinneq. Peqannaariineq. Friendship. Ainuka. Qasuissuseq. Piunnarneq. Endurance. Pride. Ukimaneq. Friendship. We saw the cross-country relays from today's finals from Friday afternoon, and what a beautiful weather. And before we go to the next little meeting with the various guests to the Arctic Winter Games here in Nuuk, around town, I was looking at your sealskin vest. Oh. Yeah. Well, I put a very European outfit on, but you have the Greenlandic. Who made it? Well, I made it myself, but my mom helped me. I had to use an ulu to do this, because if you cut with scissors, it ruins the hair or the, how do you call that? The hair. So beautiful it is. Yeah. Well, thank you. I didn't sew this tie myself. Well. Well. Taava naapilissagut tulliuttut takulaariartigikkuunersut. Tamaaniittunnarmi qujanaq. Inuit qanoq ilaqarniartut inuit. Nunakimi aallagaat. Aammalu naqinngippiut piullutillu. Aamma namiippissaapput piulluni. Aammalu games pikkunalooraluartutik kisianni alianaattoq. Saamklavakngajunga. Qujanarujussuaq tamaani Greenland. Volleyball tuniajornartoq Greenlandimiuttut ajunngitsut. Allumma ja nunanga. Kinngaqalaa Arviani Mannarik. Ja. The games have just been great. Everybody's been really nice and friendly, and the experience has just been awesome. Yeah, a unique place they have here. A unique place and unique people, you know. It's very nice. Yeah. Yeah. Competition was awesome, and two teams were better than us, and that makes us feel good, since going back to the Yukon with bronze. We love the Arctic Winter Games! Nuuk is beautiful! Inuunermut aqqut atuuppoq, sapissuseqartitsisoq. Sumikkaluarluniluunniit pilluaataalersitsisoq. Seqinerpummi soorlu inuunermut kajumissaallunikumasoq. Asannissinnaanerput aamma pilluarnerulersitsivoq. Nukissannik maaniinnassaassasuni pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussani. Asanninneq erinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. La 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 la. Nukissannik maaniinnassaassasuni pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussani. Asanninneq erinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. Ila sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. I'm from Grande Prairie, Alberta, Canada, and this has been a great experience, I think, for me and my team and everybody else that's come up to these. It's just been great here. Everybody's nice. It's just been a fun time. Hi, I'm from Grande Prairie, Alberta, Canada, and this week has just been amazing. It's so fun, and I think today's probably the best day that we've had. And the competition for soccer was really good, and I had a lot of fun this week. Arctic Winter Gamesinut nuannertorujuk. Nuannattorsuit tassa naassaanngillat. Ippassaaninnguaq takutipparput eqqumiitsuliortut suleqatigiissut piareersaasoq ullumikkut tunniussaminnik. Maannalu ualimut suliartik naammassillugu Nuup Kommunianut tunniuppaat. Tupaarnaq. The day before yesterday, we showed something from art workshop. Yeah, art workshop. Workshop. And today they finished their work, and we're gonna watch that. Sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani uku eqqumiitsuliortut nunanit assigiinngitsuneersut suleqatigiillutik puisip amii sisamat atorlugit eqqumiitsuliorput timersortarfittaami Inussivimmi siunissami nivingasussanik. Ullumilu Katuami uleerneqarmata takuniaaqataavugut inernerilumi pakatsinanngivipput. Aajuku arsarnertallit, tassa allunaasat akrylimik qalipatat sukaterlugit arsarniliunneqarsimapput alutornarluinnartumik. Inneq Issittormiut unammiuaarneranni ilisarnaataasoq kissarluinnartumik qalipaaserneqarsimasoq. Unalu Issittormiut nuannarilluagaannik timmissanik imarmiunillu puisip amia meqquiarlugu akrylimik qalipallugu suliarineqarsimavoq. Seqineq nittaallat sukaterlugu siaarsimanera assut pikkunarpoq. Uku tassa arsarnerit eqqaariikkavut inuillu sisamat naggueqatigiit sisamaasugut nunanut sisamanut siammarsimanitsinnik ersersitsisoq. Tassalu siunissami taakku Inussivimmi takorannersuussapput 2002-milu unammeriuaarsimanermut eqqaassutaajumaarlutik. Taava massakkut oqaluuserilaartigu Hans Pavia makkuukkut suut. Tassa atisarpassuit, arsaattartut atisaat tujuului, sisoraatit, snowboardit. Sunaaffa Nukatin Tømmermannimut takkussuussimasaat. Tassaana eqqartoratsigu aamma unnuk kingulleq studia allanngortilaarniarlugu unamminerit assigiinngitsut takutilaarniarlugit suut atortorissaarutit tassa nuannariinnarlugu soorlu arsaq aamma arsaat isiginnaartussaagatsigit. Taamaalillugu tassa takullatsiarparput aamma makkua takutilaaginnarlugit. Massakkullu inuit naapitagut ullumi takoqqilaariartigit. Nuanneqaaq tassa inuppassuit naapillugit. Nuannertorujussuusoq inuit allat aamma paasilaarlugu qanoq ittuunersoq kammalaatitaalaarluni. Nuuk pikkunaalaaraluarpoq nuannersisilaarlugu. Aamma klubbiniikkaangatta inoqarnerujussuusarami. Aamma allakkatittarami taava. Nuannertorujussuuvoq. Tassa maani Arctic Winter Gamesimut ilaalluni peqataalluni nuanneqaaq, aatsaat taama nuannertigisumik misigisaqarpunga. Arctic Winter Games, nuann! Hurra! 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 Вперёд, вперёд, Россия! Ullumi Qaqortup Hallip tassa Nuummi timersortarfiup pisoqqap silataani taakkua naapillugit qatserisartut paarsisut aniseriarlugit hoartortillugit taavalu Chukokkarmiut arsaannermi nummer 3-nngortut nuannaartorujussuit aamma silataani pissarsiariasaratsigit hoartortippagut. Tassuugunnguaq tassa qulingiluat missaani nuuttussaavugut Inussiviup silataanut, tassani naggataarnersiorneq pisussat takujumaarpagut, qummoroortarnerujussuarut aamma ingerlanneqassooq. Ullumi piareersarnerat malinnaaffigilaarsimavarput. Outside the sports halls, around the sports arenas, so people, happy people. And we got a chance to get catch, I think it was five security people, fire people, I think you call it in English, and the Chukotkan team, soccer team, that just won bronze. They were happy. And now let's see the preparations for the final ceremony, closing ceremony outside Inussivik. That's going to happen in just half an hour. Takuat. Nalunaaqutaq sisamanngulivissoq sisamanngoriartortoq tassa maanga paasiniaratta suli naammassisimanngillat amerlanerillu apersorneqalaarnissaminnut periarfissaqanngillalluunniit. Kisianni qularnanngitsumik tassa naammassingajalerunerput atortut assigiinngitsut, højttalerit, mikrofonit, ilaalu ilanngullugit qulliillu. Taavalu massuma manissarneqarnera, piareersarneqarneralu tassa isumannaallisarneqarnera ilaatigut issiavilersuinerit maani piareersarneqarsimapput tassa qularnanngitsumik unnunnissaanut maani naggataarnersiortoqarnissaanut naammassingajalivissimassapput immaqaluunniit tassa aallarteriaannanngorsimassaagut. Atagu isiginnaalaariartigit qanormitaava sumumita killipput. Pissanganavippoq, qilanaarnaqaaq aamma taakkua qummoortarpassuit 400.000 kroner tikillugu qummoortagassat. Massakkut ullup ingerlanerani pisimasut eqikkarlugit takulaassavagut. And now we're moving to something exciting. Actually, we're gonna watch something from today, different events. Takutissinnaagutsigu imaluunniit tassa. Alaskamilu makku arsartuussapput, and the players from Alaska are number 2, Stephen Puhar. Number 3, Ivan Brinkman. Number 4, Tristan Fireback Radek. Alaskamilu tassa taanna maluginiagassarput tassa nummer 3. Maannakkumut arfineq-marloraarsimasoq. Jacob Odgaard. Pissanganassaaq uani kalaallit isertitsinngitsoortissinnaassaneraa taamalu ajugaanissami periarfissanik. Aamma ippassaq takusanni Maja Benjamin nummer 8. Aamma taanna aqutsilluartorujussuaq aamma taanna kalaallit unitsilluarsinnaassavaat. Kalaallit arsartui taaguunneqalerput. Number 1, Miki Olsen. Forsvarminngaanniit siunerpaa Miki Thomsen målmandinut kiserngorpaa. Iserpaa! Miki Thomsen tunineqarpoq. Una Adolfsen målmandinut Kurt Nielsenillu saavani tiguaa. Tassalu! Ja, aamma una tassa Adolfsen! Tassuinnarlugu Ole Adolfsenip målerpoq. Periarfissinneqarsaqqissaarlugit. Assersuipput. Assersulitinniarsaralugu. Oi. Tassa taamaattoq mianersorfigisariaqakkagut. Assut oqaluunnissartik. Ajornartorsiutigunarpaa nipitunermi hali tassalu. Alaska måleraluarpoq. Tassalu aamma tassa. Ituatsinnaarlu. Neriunniarta. Tallimariarpat kalaallit ajugaareersimasut. Ilumut. Tassani isimmitsillaqqinnerunertik atorluartariaqarpaat. Taavalu Miki Olsenip målmandi eqqissisimanini atorluarlugu akuassat akorlugit. Siulliulluni isertitseriassaaq kalaallinik anføreriusoq Niels Peter Paas, nummer 4. Aamma tassa uniorpaa. Qutsinaarlugulu isimmitani måli qulaappai. Ajoraluartumik. Kisiannili suli periarfissaqaqaaq. Suli. Suli kalaallit sisamaraarlutik isertitseriartussaapput Alaskalu. Tallimaat takannalu isiginnaartut ilungersoqalutik. Annilaangasaarpaat. Alaskaminngaanniit nummer 9. Daniel Wilkins isertitseriarpoq. Ai, Miki Olsenip eqqissisimaqaluni aasiit atorpaa. Soo, qujanarsuaq nikinnginnami uninngaannarami. Tigeriarsimasuuppat inikuatigut isertissagunaraluarpaa. Eqqissisimaniarpallaarluni Alaskamiuk. Massakkut Miki Thomsen isertitseriarpoq. Isertippaa! Kalaallit straffertarnermi isertitaa siulleq. Miki Thomsen. Isertitsivoq. Målmandi periarfissinngilluinnarlugu massakkullu Alaskamiut isertitseriarpoq. Nummer 7, Logan Smith. Isiginnaartut nilliaffigeqqippaat. Miki Olsen. Miki Olsen. Akornanni! Imminut kukkutorujussuarpoq qujanartumik. Miki Olsen takanna. Eqqissisimasarnerujussuarnik iluaqutsiullugu. Torrallaqattaarpaat Alaskamiut. Soo. Massakkullu Ulloriaq Grønvold. Kalaallit Nunaat. Assaanngivikkami kalaallit målmandia arsamut takunerisaqartoq. Taamaappasippoq. Ulloriaq Grønvold isertitseriarpoq kalaallit siuaqqap. Ataaseqaqqat straffemi. Alaskamiut suli isertitsinngitsut. Ulloriaq! Straffini marlunnik siuartillugu. 4-2. Tassa massakkut uniussagunik ukua tassa kalaallit ajugaassapput. Ja! Takanna kalaallit massakkut isertissinnaagunik tassa. Alaskamiuni. Steven. Uja, isertitseriaraluartoq uniorpaa massakkut Miki Olsen. Marloraarlugu annaassereernikoq. Isertitseriaraluartoq kisianni. Massakkut Rune Adolfsen isertitseriartussanngorpoq. Nå, tassa straffemi. Immaqa imaassimavoq allattorsimatigit taakku tamarmik aatsaat isertitseriareerpata. Naami una isertissagunik anguneqarsinnaajunnaassagamik. Ja, ja. Tamarmik ajugaassapput isertikkuniuk. Ai, uniorpaa. Kisianni suli periarfissaqarpoq. Massakkut isertitsinngitsuussappata Alaska. Kalaallit ajugaassapput. Isertitsissagaluarpallu kisianni aamma tulliani isertitseriartussaq aalajangersinnaavaa kalaallit. Joo. Massakkullu Alaskamiuni nummer 5, Joshua Horner, isertitseriarpoq Miki Olsenimut. Ja! Mikillu! Atorpaa taava kalaallit! Pissartanngorpoq Arctic Winter Games 2002-mi. Straffi tamaasa Miki Olsen atorpai. Taamaalillutik kalaallit pissartanngorput Arctic Winter Games 2002. Kalaallit nuannapput isiginnaartut, assorsuaq nuanneq takusinnaavagut. Tassa pissanganarnerpaarpaarpaami aalajangerlugu straffeqattaarnermi kalaallit pissartanngorput. Nuannapput aamma tassuugunnguaq takusaqassuusi nuannattunik. Aamma allarpassuit nuannapput massakkut aallakaatitsinerup aallartinnerani inernerit ilisimasagut imaassinnaavoq allannguuteqalaartut, taanna nalunarumaanngilaq, kisianni oqarsinnaavugut qularnanngitsumik Alaska siuttuuvoq tassa Arctic Winter Games nalaani, taakkua ajugaanerpaapput. 128-nik nersornaaserneqarsimapput ulunik, guldit 40, sølvit 43, bronzit 45. For sure we can say we have the unofficial medals count that we will show to you. Alaska is for sure the winner of the Arctic Winter Games 2002 with 128 medals. Pilluaritsi, congratulations. 40 gold, 43 silver, 45 bronze. Kalaallit Nunaat nunarput normu to-nngorpugut, uani allassimavoq. 84-ersuit angusimavugut, guldit 27, ataaseq aatsaat takuarput, sølvit 32, bronzillu 25. Kalaallit pilluaritsi, pilluarta tamatta. Yukon nummer tre-nngorpoq, 69-inik katersuisimavoq, guldit 24, sølvit 22, bronzit 23. Yukon, congratulations as well with the third place during the Arctic Winter Games 2002 with your 69 medals. And the following are Alberta North, number 4, Northwest Territories, number 5, Nunavut, number 6, Nunavik, number 7, Chukotka, number 8, and Magadan, number 9. Congratulations to you all with this magnificent week we had here in Nuuk. Thank you very much. Igitassanguinnarujoq. Arnaquusarimassanngilaq. Arnaquusaroqaannarujoq. Iliarsuusoqqaqisarpoq. Ujaraanngitsoqallisarpoq. Uanga tiguinnarlara. En, to, tre. Hurra! Hurra! Hurra!